Te doy la bienvenida a esta meditación guiada para calmar la mente, sobre todo si te encuentras atravesando momentos difíciles, estresantes o emociones intensas. Vas a buscar una posición cómoda, puedes acostarte o permanecer sentado, sentada. Si es así, procura mantener tu columna recta. Primero, quiero que conectes con el espacio en donde te encontrás. Observes a tu alrededor, sintiendo los aromas, la luz, la brisa, sintiendo ahora tu cuerpo. Puedes tocarte para sentir la textura de tu piel, tu temperatura corporal y el ritmo de tu respiración. Cuando lo sientas, vas a ir cerrando tus ojos, relajando tus hombros, relajando tu rostro, relajando cada músculo de tu cuerpo. Ahora vas a llevar toda tu atención al flujo de tu respiración, sin cambiarla. Solo observa la inhalación de principio a fin y la exhalación de principio a fin. A medida que respirás, tomando conciencia de tu estado actual, observa si podés alargar un poco más tu exhalación. Un segundo o 2 segundos más, lo que puedas hoy va a estar bien. Y sentí cómo de a poco se va relajando tu cuerpo y tu mente también se va aquietando. Ahora quiero que imagines que salís del lugar donde te encontrás para irte a un hermoso bosque donde simplemente te vas a sentar a observar y contemplar la lluvia. Enfócate en el sonido de la lluvia y cómo ésta cae sobre el suelo y las hojas. ¿Cómo se ve y a qué huele este lugar? Permitite sentir la tranquilidad que viene con la lluvia. El ritmo relajante de las gotas y el ambiente calmado que se siente a tu alrededor. Sentí también esa brisa que refresca todo tu cuerpo. Respira profundamente y mientras lo haces,
Imagina que la lluvia te limpia de cualquier preocupación o tensión que hayas estado sintiendo. Esas gotas que caen sobre tu piel purifican. Lavando y llevándose con ellas todo aquello que te pudiera estar pasando. Deja que la lluvia te limpie y te llene de energía renovada. Enfócate en tu respiración. Con cada inhalación estás absorbiendo paz y calma. Y con cada exhalación, liberando estrés, tensiones y todo aquello que hoy no contribuye para tu bienestar. Mientras seguís observando la lluvia, enfócate en el momento presente. Y agradecele por traer calma, nuevas ideas, pensamientos frescos, que te motivan y te invitan a seguir hacia adelante. Inhala y exhala profundo. ¿Cómo te sentís en este momento? Agradece nuevamente este instante. Cuando lo sientas, puedes ir abriendo tus ojos y sentir la frescura que dejó la lluvia a tu alrededor. Inhala y exhala profundo. Y quédate con esa sensación de calma y renovación que siempre la podés encontrar en tu interior por el resto de tu vida. Muchas
Muchas gracias por compartir conmigo esta meditación y espero que te haya gustado. Y si te sirvió en tu proceso, también puedes dejármelo en comentarios. Hasta la próxima.